rhan am dy air di, fe ni'n yn gorfoledu, dyn ni yn dy gadw di, dyn ni yn dy addoli di yma bod. A dyn ni'n gwybod o wneud i cytio yn dyn ni, a'r na'r cariad yna, gofdi ffordd hwn bywydau i self-file o fydd i bydd y di ar waith yn y cymunedau, neu cartrefi, yn y teuluoedd yn y misgyn y doctor. Hyn i gyd yn hynny bod ti yn byw da, a bod ti yn gariad wedi'n academi. Dwi'n gofyn, fi wedi cael gorfod pob beth yn gwneud, a plant o'n i glywed y lais. Amen. Wel, mae'n hyfryd i'w croesawu chi yma bore yma. Yn benodol, hyfryd i'w croesawu Sian, bydd yn agor y gair, ymlaen, Sian bydd yn brydethi. A pwynt y poeni dwi'n amau bach o question answer efo Sian ymlaen, sydd dyma'r heads up yn ti'n bartoi yn bach. Mae'r clwb sef hefyd ymlaen, ond ydy'r clwb sef falle ar ôl yr ymwneud cyntaf, mae'r clwb sef yn dechrau i'r plant. Ond, Jill, os ydych chi'n hoffi rhannu'r cyfrifiadau? Bore da, yn gyda'r achos eich gyd sy'n wedi Sian y bydd cael yma so i bod gyda ni. Diolch yn fawr. Dim llawer o gyhoeddiadau o gwbl. Mae'r haf, mae'r gwyliau dwi'n meddwl yn dechrau, felly mae bod yn bywyd yn tyweli ychydig. Yn hawna am dri capel Methodistiaid yn yr Eglwys Newydd, dan o Sian eto. Am hynny'r awr wedi 4 angor yng nghanolfan Reach yn Bridgetown. Wedi nos dyfory yn awr wedi 7 cwrdd weddi ar Zoom. A dydd Mawrth am hynny'r awr wedi 7 ystyried feiniau'n audit ar Zoom hefyd. Gan bod gwylym yma bod yna, hoffwn i ddiolch i ddeallurian am y clwb gwylio adar wythnos i ddoi. Pawb wedi gweud bod wedi mwynhau yn fawr iawn. Diolch yn fawr i chi ar gyfer yr elusent i'r dewi. Ac dwi'n clywed falle bydd sesiwn arall yn mis Tachwedd. So, diolch. Oedd fan y sy'n nesaf dan arweiniad Alun a Mam Dave ac yn tri yn yr Eglwys Methodistiaid. A dyna fe, dwi'n meddwl, ond o'n bergadu Gymru. Diolch yn fawr. Fantastic. Diolch. Gwych. O'n i eisiau rhannu sawl gyda chi ar ddechrau yr wythfa. Sawl gwych, os ydych chi eisiau troi efo sori, ddim yn rhoi at chi, neu rhaderwch i'r geiriad yn mynd. O arglwydd brenin, mae dy enw di mor fawr drwy'r byd i gyd. Mae dy ysblander yn gorchudio'r nefoedd y gyfan. Gyda lleisiau plant bach a babanod, rwyt yn danos dy nef yn wyneb dy elynion, i roi diwedd ar deryn sy'n hoffi diolch. Wrth edrych allan i'r gofod a gweld gwaith dy fysedd, y lleiad a'r ser a'r sopau sy'n ei lle. Be ydy pobl i ti boeniad ar nhw? Pawb cymryd sylw o un person dynol. Rwyt wedi gwneud ond ychydig is na'r bodau'r nefol, ac wedi goroni ar ysblander a mawren. Rwyt ti wedi gwneud yn leistr ar waith dy ddwylo, a gosod popeth dan ei awdurdod, defaid ac ychen o bob man, a hyd yn oed o'r anifeiliaid gwych, yr adar sy'n hedfan, y pysgod sy'n môr, a phopeth arall sy'n teithio ar deryn tymoroedd. O arglwydd brenin, mae dy enw di mor fawr drwy'r byd i gyd. Felly gwnewch ni addoli yr un sydd gyda'r enw sy'n mor fawr, yr un sy'n neud y clod drwy'r byd i gyd. Nawr i rannu 2 enyn gen Devon, felly gwydch chi slan yn rhy dyflym. Roedd rhaid o'r cyflym i chi wrth i addoli'r arglwydd. Felly gwnewch ni i sefyll.
Amen. Wel, un o'r adnodau fi sef allan hyfryd allan y sawl yma o'r yma oedd yr adnod mae dy enw di mor fawr drwy'r byd i gyd. Ac mae'r sawl yn dweud adnod un a adnod dau. Mae'n dweud mae dy enw di mor fawr drwy'r byd i gyd. A pethau od i enw yna. So mae'n rhieni ni di meddwl yn ofalus iawn am yr enw maen nhw wedi rhoi i fi. A dwi'n siŵr mae'n rhieni fan hyn wedi cael sleepless nights yn feddwl am beth enw ma'n rhoi i'r plant, be ma'n olygu, be di'r connotations, be di'r initials. So mae gyd yn amrwys o bwysig bod ni'n ymwybodol o be di'r enw mae pobl yn gael. A rhai pobl, mae enw yn codi gwahanol reaction, achos mae'r enw ni yn rhwng efo'n unaniaeth ni ac ein cymeriad ni. Felly enghraifft, yn yr ysgol, mae ddim enwi yn athro penodol, gan bod ni'n cael ei stringio, allan rhywun i weld yn yr we. Ond mae'na un athro yn yr ysgol, pan mae'r plant yn clywed ei enw fo, so mae'n bod o'n dod eto, mae Mr so-and-so am y ffordd. Mae'r ymddygiad yn newid. Mae enw ers yma wedi newid y drefn yn y sawdwysfa. Mae wedi newid y teimlad ar ei awd. Neu be bynnag sy'n mynd ymlaen. Felly mae enwau yn gallu bod yn pethau ynys. Ac os bod hynny yn un enghraifft gwirion o athro a'i enw sy'n hefo effaith, faint mwy mae hyn yn wir am Duw. A ddim bod o'n athro yn clywed i enw bod rhaid ni ymddwyn yn dda, ddim yn rhywbeth. Ond yn un ymwybodol o enwau Duw, yr holl wirioneddau mae hynny'n golygu amdano. Pan mae Iesu'n cael ei alw yn y Meseia, Emmanuel, Duw gyda ni, y Meseia, y brenin, yr un sydd wedi dod i allu. Mae hynny'n rhan o'r cymeriad ni. Mae hynny'n effeithio ffordd dyn ni'n byw rwan, oherwydd bod enw Duw mor bwerus. Ac o'n i'n meddwl hefyd am y ffraint bod ni'n cael galw ar enw Duw, bod ni'n cael nabod Duw trwy holl facets gwahanol, bod ni'n gweld cymeriad Duw hefo'i enwau i gyd, bod ni'n cael galw ar nhw. I gael ei ogoniant o bod ni'n cael gweld pethau. So, dwi am ddefnyddio'r sawl yma wrth ddiweddio rwan,
bod ni yn meddwl am fawredd Duw, am fawredd I enw wrth ni'n dwi o'r bore yma. Dwi'n meddwl enw Duw. Os ydw topics penodol o bobl yn teimlo bod ar ei cyfronau, I ni dros nhw hefyd. Glad Simon. Diolch. Well, attack you over in top beyond that, because you have to look at policy, because this is like this level, the last one. Captain John and Roland, like, you have to set it in that list of, Charles Salvage, and I think Thomas said that the rest after the end, Charlie and passing them, parting them. There's glad to be with you, felly. O arglwydd yn brenin, mae dy enw di mor fawr trwy'r byd I gyd. Mae dy ysblander yn dorchuddio'r nefoedd yn gyfan. A Dduw, dyn ni yn diolch I ti am dy fawredd di. Dyn ni yn diolch I ti am dy enw di. Dyn ni'n pwers am dy enw di. Dduw, ni'n diolch bod ni'n gallu dalw arno ti I fod yn weithredol heddiw yn y byd yn ei bywydau ni. Dduw, ni'n diolch I ti bod ti yn un sy'n llawn ysblander. Ti ddim yn un sy'n delio mewn pethau bach ond ddim yn ysblander ti yn dorchuddio nefoedd yn gyfan. Mae'n fwy na ni'n gallu dychmygu. Ti yn fwy perffaith a mwy godynebus na gallwn ni byth am gyffred. A Dduw, ni'n diolch I ti am dy fawredd. A Dduw, ni'n diolch mai bodau dynol bach ydyn ni. Bod ti yn poeni amdani, bod ti yn cymryd sylw ohonyn ni. A Dduw, mwy na hynny, bod ti yn ein cyfroni ni efo dy ysblander. Dduw, ni'n diolch I ti bod hynny ddim trwy dim byd ni wedi gwneud I heiddi, ond Dduw bod hynny gyd oherwydd mae Iesu'n gwneud dros ni. Dduw, diolch bod ti wedi cymryd bychodau ni. Dduw, diolch bod ti wedi maddu ni, a diolch bod ti wedi gwisgo ni yn y gwlad ni. Bod ti yn creu ni halon yma. Bod ti yn llenwi ni yn ysbryd glad ni. Dduw, ni'n diolch I ti. Bod ti yn dod â meirw yn fi. A bod ti'n gwneud hynny hefo ni. Bod ti'n gwneud hynny yn clonau ni. Dduw, ni'n cyflwyno yr hyn sydd ar ein clonau I ti. Yn gwybod bod ti'n sydd yn poeni am sefyllfa yma. Dduw, ni'n cyflwyno teuluoedd sydd na hoffi I bethau yn y bryd Dduw. Dduw ti yn gwybod beth mae dda I alafu I fynd trwy'r hwn yna Dduw a ni'n gofyn bod ni mor agos i'r teuluoedd yna. Ti wedi colli fe. Dduw ni wedi gwasgu nhw yn deg yn westi. Byddwn nhw'n gwybod bod ti yn edrych. Bod ti yn dweud cacan a saff ydyn nhw fod yn hammer hwn. A Dduw, ni'n diolch ti am yr hyn dyn ni'n gweld yn gwmpas ni, am y creadigaeth, am yr holl beth ti wedi creu a wedi rhoi ni mwynhau yma. Dduw, ni'n diolch ti bod ni'n gallu mwynhau tymhorau a haf fel hyn. Dduw, ni'n diolch ti am yr lad yn gwmpas ni, am rhywbeth a'r harddwch sy'n gwmpas ni, a phob beth bod ti wedi creu I mwynhau. Dduw, diolch ti yn dduw da, ti wedi creu byd da. Dduw, na ni bobl sy'n edrych ar ôl ein byd, sy'n edrych ar ôl ein cymunedau sy'n chwarae'r rhan Dduw yn stiwardio o'r hyn ti wedi rhoi I ni. O arglwydd yn brenin, mae dy enw di mor fawr trwy'r byd I gyd. Dduw, diolch bod dy enw di yn fwy na unrhyw beth sy'n yn poeni ni. Bod dy enw di yn fwy na unrhyw beth sy'n yn cael ni lag. Dduw, unrhyw salwch neu afiechyd. Bod ti yn rhywbeth na hynny, a mae dy enw di mor fawr. A felly Dduw, I cyflwyno rai sy'n sal, sy'n wedi gallu bod yma bore yma, sy'n daeth yn trefi, sy'n ysbyty. Dduw, bod y yn agos iddyn nhw hefyd Dduw. Bydden nhw yn gweld ti ar waith, yn hyd yn oed mewn man sefyll. A Dduw, ni'n gofyn I helpu ni fod yn dwylo i'n rhaid ti I wneud sy'n sefyll.
diolch i dath efficiency, diolch bod ti'n dweud gwir wrth fi am rhywun ti, a diolch bod ti'n dath credu yn fawr ar fi. Felly Duw wrth fi dyfodol i digon yma, wrth i rand ar eiriau y sawl yma, wrth i rand ar hyn mae Sian yn rhan ni. Duw, neud i newid cymorau ni i fod yn fwy tecyn i ti, i fod yn fwy llawn y gariad, ddim chos bod ni'n neud i, ond hefyd ti yn fyw da. Mae'n gofyn clywed i ti. Amen. Clwb stage, dwi'n meddwl, os mae plant eisiau gwneud y ffordd, mae'n clwb stage rwan. A fyrchwr. A wedyn y gawr ni yn emyn nesaf, cyn bod Sian yn fyny. Lle bron yr orsedd hard syfri. Mae un sy'n eirio dros y bil, a chyfeiriad mawr yw sy'n pletio dros yn unig. Mae ben yw ar ei ddwyfod dyn, a dalon ar y feddwl dyn, tra sa'i gwynwennu yn unig, ac neb yn rhoi o wrtho neb. So, dyna'r sefyll i ganu yn yma. Felly, Sian, os ti'n siŵr hynny, Bright cael pobl, sorry, dwi'n rhoi heads up yna. Ie, jyst yn meddwl, cyn bod ti'n brynedu falle yn ysgol syniad gofyn lle wyt ti arni, beth sy'n mynd ymlaen ar hyn o bryd, lle wyt ti'n beis,
ac falle beth sy'n gallu gwyddio dan. So cwestiwn gyntaf, beth sy'n ymlaen ar hyn o bryd? Beth bach am lle ti Beth sy'n mynd ymlaen ar y bryd cymaint? Dwi wedi newid swydd. Dwi bellach yn gweithio efo City Church yn Nghaerdydd ac yn gofal discipleship. Felly dwi yn edrych ar y foment mae rhywun yn heddau trwy drws am y tro cyntaf, reit i fyny at yn coleg nos, coleg beiblaidd sgyda ni. So, mae hynna'n gyffroes. Ie, gyffroes iawn. Ac wyt ti felly yn gweithio DVD fel City Church felly? O, dyna, grêt so. Ac o ran be oes ti'n bod yn gwyddio dros y ti ar hyn o bryd? I guess rôl newydd. Rôl newydd, ond hefyd just, da ni gyd angen paratoi ar gyfer y diwrnod yna lle bydd Duw yn ateb i gwyddio ni. Dwi'n meddwl gwneud sens, da ni'n gwyddio trwy'r amser, Duw wneud i symud mewn grym, wneud i'n nadlu dysgu glan dros Gymru mewn eto, wneud i symud yn ein plydd. A dwi'n meddwl, beth i tai Duw yn actually ateb y gweddi yna? Ydyn ni'n barod? A sgynno ni bobl sy'n fod yn rhoi croeso, beth am y pobl yna sydd yn ymddwyn yn wahanol i ni, sydd edrych yn wahanol i ni, sydd â iaith a gwahaniaeth a dwi'n just fel, dwi'n fascinated am y peth. Ynglŷn â, ydyn ni'n barod ar gyfer yr arglwydd i symud, so ie, dyna beth sy'n ar ein nghanol ni. Na, sy'n bod yn barod i diwrnod o'r waith. Ie, gwych. Na, diolch. Wel, na i fyddio, cyn ti'n nethu, a wedyn os ydych ti. Ie, dwi'n diolch i ti bod siarad yn landio dyn ni bod yma. Dwi'n fyddio wedi siarad trwy ni, dwi'n wneud i siarad i'n cael o'n ni. A fe wrth bod siarad yn dechrau rôl newydd, dwi'n fyddio dros i hun hefyd. Fe wedi deud y hir yn gwaith, yn bob sfer sydd angen, yn setlo fewn, yn syniadau, yn gwneud gwaith yn ffeithio fe wedi gyda hi. Bydd hi'n teimlo y berson wedi wrth i bod yn gweithio yn City Church. A fe wedi fyddio dros siarad dros fi, helpu fod yn barod i pan ti ar gwaith. Fe wedi rhan i bobl sydd yn fyddio, ddim jyst yn obeithiol, ond yn paratoi i fyddio yn y cael eto. So fe wedi gofyn i ni siarad hefyd i nhw. Cymerid o bore da, mae'n gymaint o fraint fod yn ôl gyda chi. Dwi bob tro yn edrych ymlaen at cael bod yma. Da chi fel teulu bach arall i fi, so mae'n lyflu i gweld chi. Ac gymaint o fraint cael agor y gair efo chi, gallu diolch i Alun ac Adron a'r tîm arwain i gyd. Dwi byth yn cymryd y cyfle i agor gair yn ganiatawol, felly diolch o galon. Yn ei chwerthin pan oedd ti'n sôn am dewis enw dy blentyn di. Cafodd mam y fraint o roi enw brawd, iddo fo. Ond dad oedd yn gofal enw i fi. A gyda'i Sian, Gwyn a Rhys. Yn Cymru, dwi jyst yn Sian a Rhys erbyn hyn. Dwi ddim yn Sian ac yn Sian Gwyn, jyst yn Sian a Rhys. Ond dad cafodd y fraint o'n enw i. Ac digwydd bod i enw fod i Gwyn, so dyna'n enw canol, Gwyn. A dim jyst un enw oedd gyda dad i feddwl am. Ac wrth gwrs oedd Cath y Vicar i cael ei enw Sianni. So mae dad yn meddwl, greit, neu Sian a Rhys. True story. Dwi'n lwcus nad oedd yna enw gwirion ar y gân. True story. Oh, embarrassing. Faint o'n chi sy'n dda yn gwneud posau, riddles? Mae o'n fel y sgil mwyaf rhyfedd yma. Dwi'n hopeless yn gwneud posau. Mae yna rai bobl sy'n jyst yn ei cael nhw fel yna. Dwi'n trio un efo chi. So dwi'n dal pan dwi'n ifanc, a dwi'n fyr pan dwi'n hen, fel ydw i. Dwi'n dal pan dwi'n ifanc, a dwi'n hen. Sori, dwi'n fyr pan dwi'n hen, fel ydw i. Good try. Ne? Canol
Dwi dal pan o'n i fan, dwi byr, pan o'n i... Oce, un arall. Pa fis o'r blwyddyn sydd gyda 28 diwrnod? Bob mis. Pob mis, diolch ti, Jones. Oce, un tri. Beth sy'n llawn tyllau, ond sy'n medru dal dŵr? Sbon. Na, pwys hwn. Does ni ddim yn bod yn ysgol. Oce, dyma ni'n anodd dwi'n meddwl, ond ella gewch chi hyn yn sy'n. Pa gwestiwn fedri ti na fi byth dweud ie iddo? Pa gwestiwn fedri ti a fi byth dweud ie iddo? Ne? Cwestiwn sy'n dechrau gyda gyda. Wyt ti eisiau soi gen i gyd? Wel, ateb yw, cyn i ni fynd yn controversial, ydy, wyt ti'n hysgu eto? Wyt ti byth dweud ie i hynna, na dwi? Mae'n annoying, dydy? Cos mae'r ateb reit o blaen ni, ond eto i gyd, mae'n just fel, dwi'n gwybod, mae'n ffordd wahanol o feddwl. O, ti'n cyfyd o draw? O, ti'n sy'n cyfyd, reit? Oce. Oce, weithiau, fel gyda'r posau yna, mae'r ateb reit o blaen ni, ond mae'n cymryd yn bach amser, just i pethau clicio ar ein pennau. A bore yma, dwi'n troi at Matthew 13, at gyfres o anhegion sy'n ymwneud â theyrnas Duw. Cos maen nhw'n medru bod chydig bach fel y riddles yma ni'n sôn am. Ond cyn i ni troi at y gair, beth yw teyrnas Duw? Da ni'n cyfeirio at y deyrnas yn gyson, da ni'n gweddio deled dy deyrnas yn weddi'r arglwydd. Bydd nifer ohono ni'n gyfarwydd gyda'r adnod ceisiwch yn gyntaf teyrnas Duw a'r holl bethau hyn a roddir i chi yn y chwaneg. Ac yna mae'n adnod yna Matthew 4 lle mae Iesu'n pregethu Edi Farhewch canes nesaodd teyrnas nefoedd. Beth yn union yw'r deyrnas? Meddwl chi fod teyrnas Duw yn cael ei cyfeirio at trwy gydol y Beibl, gyda dros 70 o gyfeiriadau yn y Testament Newydd yn unig, a 30 o rheini yn y Benyl Matthew. Anhygoel. Weithiau mae'n cael ei cyfeirio ato fel y teyrnas y nefoedd, neu'r llythyr Paul at yr Effesiaid, teyrnas Dafydd yw'r brawddeg, ac weithiau eto, teyrnas Crist a Duw sy'n cael ei cyfeirio at. Ond os gais symleiddio, a dwi yn go iawn gwybod bod hyn yn symleiddio pethau, jyst am eiliad, mae'r teyrnas yn golygu'r 3 peth canlynol. Yn gyntaf, teyrnasiad Iesu Grist ar y ddaear ac yn y nefoedd. Ac mae gan pob teyrnas brenin yn does, ac wrth gwrs Iesu yw ei brenin ni. Yn ail, mae teyrnas Duw yn cyfeirio at y bendith a manteision sy'n deillio o fyw dan lywodraeth Crist. Ac yn adrydydd, mae'n sôn am bobl Dduw, yr eglwys. Ond dwi'n gwybod dwi'n gadael lot allan, ond jyst i roi rhyw fath o fframwaith am beth o'n i'n sôn, oedd hynna. Os nad oedd yr esboniadau yna yn gwneud llawer o sens, wel, da chi ddim ar ben hynny. Dyna pam yn Pennod 13 o Benyl Matthew, mae Iesu'n trefio amser yn esbonio sut beth yw'r deyrnas. A sut mae'n gweithredu, cos mae hynna'n bwysig. A mae o'n wneud hynna trwy gyfres o ddanhegion, trwy parables, storiau. Ac eto, dwi'n ma'n gymryd yn gael ei tawl o chi gyfarwydd efo beth dameg. Gyd ydi o ydi stori gydag ystyr ysbrydol. Stori sy'n pontio pethau naturiol i bethau ysbrydol. Mae yna ddechrau Pennod 13, mae yna dorf wedi ymgasglu ar Lyn Galilea. Wrth gwrs, dyna lle oedd lot o weinidogaeth Iesu'n digwydd o amgylch o amgylch y llyn yna. Mae'n chi adnod i. Y diwrnod hwnnw,
Aeth Iesu allan ac eistedd ar lan llyn Galilea. Roedd cymaint o dyrfa wedi casglu o'r gwmpas, nes bod rhaid iddo fynd i eistedd mewn cwch tra oedd bobl i gyd yn sefyll ar lan. Roedd yn defnyddio llawer o straeon i rannu ei neges gyda nhw. A dyma Iesu cychwyn ar gyfres o 6 dannedd oedd yn esbonio gwahanol elfennau o'r deyrnas. Ond pam siarad mewn danhegion? Dyna'r union gwestiwn oedd ar wefusau'r disgyblion. A dyma chi adnodau 10-17. Daeth y disgyblion ato gofyn pam wyt ti'n dweud y straeon yma wrthyn nhw? Dyma oedd ei ateb. Dych chi'n cael gwybod be ydy'r gyfrinach am deyrnasiad yr un nefol, ond ydyn nhw ddim. Bydd y rhai sydd wedi deall rhywfaint eisoes i derbyn mwy, a bydda nhw ar ben eu digon. Ond am y rhai hynny sydd heb ddeall dim, bydd hyd yn oed yr hyn maen nhw yn ei ddeall yn cael ei gymryd oddi arnyn nhw. Dyna pam dwi'n defnyddio straeon i siarad â nhw. Ei bod yn edrych, dyn nhw ddim yn gweld, ei bod yn gwrando, dyn nhw ddim yn clywed nac yn deall. Ynddyn nhw, mae'r hyn mae'r Eseia i fwydo yn dod yn wir. Byddwch chi'n gwrando'n aslyd ond byth yn deall. Byddwch chi'n edrych yn ofalus ond byth yn dirnad. Maen nhw'n rhy ystyfnig i ddysgu unrhyw beth. Maen nhw'n fyddan ac wedi cael llygyd. Fel arall, bydden nhw'n gweld eu llygyd, yn clywed eu Cristia yn deall go iawn, ac yn troi a bydden nhw'n cael ei chai, a byddwn ni'n ei chai nhw. Ond ydych chi'n cael y fath fraint o weld a chlywed y cwbl. Wir i chi, mae llawer o broffwydi a phobl ddiwiol wedi hiraethu am gael gweld beth ydych chi'n ei weld, a chlywed beth ydych chi'n ei glywed, ond chawson nhw ddim. Ac unwaith eto, mae yna lot i gymryd i fewn. Lot i gymryd i fewn. Ond yn y bôn, be mae Iesu yn esbonio ydy hwnna 2 fath o randawyr ar lan y llyn yma yn Galilea. Gyntaf, y rhai sydd â llygyd a chlustia ysbrydol. Ac wedyn fel arall, y rhai sydd heb lygyd a chlustia ysbrydol. Tybed pa fath o berson i ti bore yma, pa fath o randawyr i ti. Oes gen ti llygyd a chlustiau ysbrydol. Wrth gwrs roedd Iesu yn awyddus fod pawb yn derbyn ei neges. A dyna pam mae'n gofyn droion yn ystod y benod am y mater. Dwi'n neidio'n sydd at y drydydd dannau, cyn chi ddarllen gweddill y benod fel gwaith cartra yn eich gwyl, neu ti'n siŵr bod chi wedi gwneud. Ond dwi'n droi yn fanneg yr hedyn mwstad a stori'r byryn. Os ydych chi'n fan o short sermons, dim ond 2 adnod sydd yna. Ond mae'n lot i'w ddysgu. Dyma ni, adnod 31-33. Dwedodd stori arall wrthyn nhw. Mae teyrnasiad yr un nefol fel hedyn mwstad yn cael ei blannu gan rywun yn ei gau. Mai dyma'r hedyn lleia 1, mae'n tyfu fod y planhigyn mwyaf yn yr ardd. Mae'n tyfu'n goeden a gall yr adar ddod i nythu yn eich anghennau. Dwedodd stori arall eto. Mae teyrnasiad yr un nefol fel byryn. Mae gwraig yn ei gymryd a'i gymysgu gyda digonedd o flawd nes iddo ledu trwy'r toes i gyd. So mae'r ddwy stori yn yr adnodau yma yn cyfater yn agos. Mae hedyn mwstad a ffalc o byryn yn cychwyn yn fach iawn. Ond allan o'r ddechreuadau di-nod, maen nhw'n tyfu'n fwy. Ac yn cael mwy o effaith a mwy o ddylanwad na besai unrhyw un yn medru dychmygu. Pan mae Iesu sôn am hedyn mwstad fel yr hedyn lleia yn adnod 32, dro ddim yn siarad fel botanegydd neu fiolegydd, ond mae'n tynnu ar ddealltwriaeth y dorf o bethau amaethyddol. Dyma un o'r hadau lleiaf fydda ymieithwyr yn plannu allan ar y ceia. Byddwch chi
bod hedyn mwstad yn medru tyfu o beth bach I goeden anferth fel yma. Mae'n anhygoel I meddwl. Ond dyna'r pwynt mae Iesu'n gwneud. Mor fychan yr hedyn, heb unrhyw iaith, os ydy'r hedyn yn iach, mi wneith o dyfu. Mae hynna'n dod yn at y pwynt cyntaf I bore yma. Rhaid I ni dyfu yn ein ffydd. Rhaid I ni dyfu yn ein ffydd. Arnod 31 a 32. Dywedodd stori arall iddyn nhw. Mae teyrnasiad yr unefol fel hedyn mwstad yn cael ei blannu gan rhywun yn ei gau. Mae'r hedyn lleia ydi o, mae'n tyfu. A dyna dyna Iesu gael ei wneud. Mae o'n galw I ni dyfu yn ein ffydd. Ac wedyn mae o'n dweud, mae'n tyfu'n goeden. So ddim jyst yn tyfu fymryn bach, o fod yn jyst hedyn bach I ryw, dwi'n gwybod beth ar eich bwrdd cinio chi'n neud. Rhywbeth bach yn yr ardd, rhyw llwy bach. Mae'n tyfu. A dyna be mae Iesu galw I ni wneud. Mae'n galw I ni dyfu yn ein ffydd. Waith pan o'n newydd, neu fach, neu bregus yw'r ffydd, os di Duw wedi plannu hedyn I deyrnas yn ein halolau am bywydau, mae disgwyl yr hedyn dyfu. Dydy tyfu yn ysbrydol ddim yn opsiwn. Byddwch chi'n pan fo hadau'n mwstad yn tyfu bod yn goeden. Dydy ddim jyst yn darparu bwyd neu ychwanegu blas ar bwyd. Mae hefyd yn gysgodi'r adar. Mae'n medru cael ei ddefnyddio I trin a iechydon hefyd. Wrth I ti a fi dyfu ffydd yn yr arglwydd Iesu. Tybed pa bethau da sy'n dod allan o'n bywydau ni. Os nad wyt ti'n siŵr, ac eisiau dwi fi gof hanesion yn y Beibl, lle mae Duw wedi defnyddio rhywbeth di-nod I wneud gweithred rhyfeddol. Meddyliwch am Noah. Dyna hi ddyn oedd yn cael I Duw, dyn oedd yn ifed I Dduw. Cafodd Noah a'i deulu gorchymyn reit weird. I adeiladu cwch yn dod? Wel, nid jyst cwch ond arch masif yn unol â chynlluniau Duw. Fe wnaeth Noah ar yr arch yna oedd achub dynoliaeth y den. Un act oedd fuddod wedi achub dynoliaeth pan oedd y byd yn llawn pechod ac mewn lle tywyll. Meddyliwch am Moses. Doedd cychwyn bwyd Moses yn gwyd, nag oedd. Pan oedd Moses yn baban, oedd o'n gorwedd mewn basged yn cael ei ysgu i lawr yr afon. Ond nes ymlaen yn ei fywyd, doedd Moses ddim hyd yn oed yn hyder I annog I dorf ei hun. Ond eto I gyd, dyma Duw yn ei ddefnyddio fo a'i greio I fod yn arweinydd arwydd y cael. Fe am Dafydd. Bigael oedd Dafydd yn allan ar y mynyddoedd yn gwarchod defaid. Ond dyma fo yn cael ei defnyddio I ladd llew, ag ardd, a chawl o'r enw Goliath. Roedd Duw yn gweld gan o'r galon dda, fe neidiodd Dafydd yn brenin. Be am y bachgen bach yma yn y Testament Newydd? Dydy'r Beibl ddim yn cyfnodi ei enw, ond fod yn fodlon rhannu ei becyn bwyd, sef 5 torf a 2 ysgodydd yn eraill. Ac wrth I Iesu diolch i'w dad o'r bwyd, dyma dros 5,000 cael ei bwydo. Beth am y baban yna cafodd ei eni mewn stabal budur? Tybed sy'n nath I bywyd o gweithio allan. Mae hynny gyd I wneud y pwynt bod ein bywydau ni yn cyfri. Mae'n bywydau ni yn cyfri. Mae ffydd ni yn cyfri. Ella nad wyt ti'n meddwl dod ti'n Christian cryf, ond mae hyd yn oed ffydd sydd yr un maint a hedyn o fwstad yn nwylo Duw yn medru gwneud gwahaniaeth mawr. Mae'n rhaid I ni dyfu mewn ffydd. Mae Duw am ddefnyddio pob un ohono ni I ddod â chlod i'w enw, waith faint o ffydd sydd yno ni. Yna adnod reit enwog yn Secaria 4, adnod 10.
sy'n sôn am beidio a dirmygu dechreuadau bach. Mae'n mor hawdd gwneud hynny, dydy. Mor hawdd. A trwy hynny, dyn ni rhywsyd yn diastyru be mae Duw wedi gosod ar ei bywydau. Peidio neb ohono ni a dirmygu dechreuadau bach. Hyd yn oed, os bydd fydd ni mor fach a hedyn mwstad, pwy a wyr be all Iesu wneud yno ni a thrwyddo ni. Dydy rhan fwyaf o bobl y byd erioed wedi clywed yn enw ni naddo. Hyd yn oed os ydyn ni wedi cael yn enw ar ôl cath. Ond i Dduw, da ni'n hynod bwysig. Da ni'n hynod arwydd y cael. Nid bodau diastyr yda ni. Cael sy'n ei creu trwy bwrpasau Duw i fewn i bwrpasau Duw ar gyfer bwrpasau Duw. Pan da ni'n rhan o deyrnas Duw, mae gwerth trafwyddol i bopeth da ni'n gwneud, popeth. P'nai os di hynny'n golygu rhannu ffydd, bod yn garedig, annog pobl eraill, dirgymu, neu hyd yn oed cael sgwrs gyda ffrind sydd yn eistedd ar bathing. A dwi eisiau sôn wrthoch chi am yr sgwrs yma. Pan o'n i'n 20 oed, is i allan i byw a gweithio yn Philippines am ddeudis. Ac wrth gwrs gwlad trydydd byd di'r Philippines, mae pobl, maen nhw jyst yn garedig fel sy'n ddim yn medru cofio. A nes i ddod yn ffrindiau o merch yn un oed ar fi yn Grace. A dwi'n cofio ar y noson ola cyn i fi hedfan yn ôl, eistedd ar pafin a llwch o'n cwmpas ni, a dyma Grace yn dweud, I wish that I could travel the world to tell people about Jesus. Oh yeah, the baby. But Panaliti, also right for you, Shan. You come from a rich country and a rich family, Lily. There's no problem with you getting on a plane. I'll never get on a plane, Lily. Ond ta, yn yr eiliad yna, oedd gyda'i ddewis, ydw i yn credu bod Duw yn medru gwneud ffordd i rhywun os ydyn nhw wedi cael ei galw? Neu, ydw i'n dweud, wel ia, ti'n iawn, ti'n dlawd ac felly wneud i byth dweud o'r byd yn sôn bod bobl Iesu, ti'n iawn. Ac yn y moment yna, mi oedd yn dewis. Ydy'r ferch yma wedi cael ei galw i rannu'r fenyw ydy mae hi. Wel, os di Duw isio ei hi deithio'r byd a rhannu'r efengyl, mi wneith oedd ar paru yn neith. A dwi'n cofio eistedd ar y pafin yna yn llawn ei ogrwydd yn teimlo, wel, os dwi'n ganddo rhywbeth i hon, mae'n mynd i swnio ofnadwy os nad ydy'r peth yna'n dod yn wir. Anyway, tua 15 mlynedd yn ddiweddarach, nath Grace ddod o hyd i fi ar Facebook. Fel pobl yn neud. Shan, you're never going to believe this. After you left, OMF took me on. They trained me as a missionary and sent me to work in Thailand. They've trained me up and now I'm back in the Philippines telling my own people about Jesus. Just in the moment yna, o'n i yn fy nacre yn meddwl, Duw, ti mor ffyddlon. Ti'n cymryd y ferch fach yma efo calon pur, rhywun oedd yn just desperate o siarannu'r efengyl, a wyt ti wedi gadael i cael ei breuddwyd ti. Ffydd bach, maint, hedyn, mwstad, a ffydd yn antyfu, a dyma hi'n trystio Duw gyda'i bywyd hi. Ac wwan mae'n ôl yn y Philippines, yn rhannu'r efengyl efo'i cymuned hi. Ond mae yna ail rhan o'r comic, yn does? Dyma chi'r ail rhan, yr ail stori. Anlogid y tri. Dywedodd y stori arall eto. Mae teyrnasiad yr un nefol fel bifin. Mae gwraig yn ei gymryd a'i gymysgu gyda digonedd o flawd nes iddo ledu trwy'r toes i gyd. Mae'r ail stori yn unwaith eto yn ymwneud â thyfiant ysbrydol. A tro hwn mae Iesu defnyddio byddin. Os ydych chi erioed wedi gwneud bara, mae'r peth yma yn mynd i bob man. Mae o'n medru treiddio i fewn i bob gyfrwng arall yn cael ei roi i fewn iddo.
Ond mae Beddin yn dydy cael enw drwg yn yr Hen Testament. Am fod tipyn o ddefnyddiaeth Iddewig yn sôn amdano fel symbol o rhywbeth sy'n lledaenu trilioni. Yn nid bob tro yn yr Hen Testament, mae Beddin yn rhywbeth negyddol. Gewch chi ddarllen Leviticus 7 neu Pennod 23, fe glywch chi sôn am Beddin fel rhywbeth positif. Ac o ystyried yma yn Matthew 13 bod yr holl anhegion mae Iesu'n bregethu am yn sôn am dyfiant, mae rhaid ni cymryd bod y Beddin yma yn beth da yn yr achos hwn hefyd. Mae teyrnasiad yr unefol fel Beddin gyda Iesu, a gwraig ei gymryd a'i gymysgu gyda digonedd o flawd nes iddo ledu trwy toes i gyd. Dyna sydd beth ydy'r newyddion da am deyrnas Dduw. Mae'n lledu trwy pob math o sefyllfaoedd bywyd, pob math o ddiwylliannau, pob grŵp oedran, pob rhywedd, pob lefel o ddeallusrwydd, a pob math o weithgaredd. Dyma beth sy'n digwydd i Beddin pan ti'n ychwanegu get flawd i greu torth o fara fel ni'n dweud. Unwaith fod y blawd a'r Beddin yn yr un bowlen, mae'n amhosib i gohanu ni. Mae'n ei fath pan fo Iesu wedi dod i fyw yn ein calonau ni, a pan da ni wedi dod yn rhan o deyrnas Dduw. Mae'n amhosib i wahanu Sian Rhys y person a Sian Rhys y Cristion. Dydy'r ddau beth ddim yn wahanol. Mae un yn gorlifo i'r y llall. Fod pechod yn cymlethu pethau weithiau, mae'n amhosib i rannu'r ddau beth. Ac felly hyd yn oed yn nghanol ein bywydau toredig ni, ein pechaduriau ni, mae Duw yn ein defnyddio ni i ledu ei deyrnas. Mae Duw am ein bywydau ni i ddwy ffrwyth mwyn neu enw, ffrwyth sy'n para. Sy'n dod â fi at fy ail ffrwyth fy bwyto. Pa fath o ffrwyth ysbrydol wyt ti am gynhyrchu yn dy fywyd ti? Mae'n geiriau eraill yn hafrydd yn ei di adael i Dduw, defnyddio ti. Gwir yw, mae pobl Dduw ar flaen y gad ym mhob math o sefyllfaoedd y bywyd. Mae nhw'n cael dylanwad da lles y deyrnas ac mwyn o ddefnyddion i Dduw. Mae yna Gristion yn arwain pob math o drawsnewid cymdeithasol. Mae yna entrepreneurs yn taclo diweithra trwy greu swyddi, arloesi a dyfeisio. Mae yna athrawon yn llythrenol yn dylanwadu o'r filoedd o bywydau yn ystod i gyrfaoedd. Gweithwyr yn y gwasanaeth iechyd yn gofalu am bobl gyda chariad Crist ac yn creu pob math o feddyginiaethau a llawdriniaethau i achub bywydau eraill. Mae yna Gristnogion ar flaen y gad gyda'r materion sy'n ymwneud â'r ymgylchedd, masnachu'n y pobl a thrais mewn menywod. Eraill yn horidor y pŵer y Senedd, San Steffan a'i ati. Mae yna rieni yn magu plant yn y ffydd Gristnogol ac yn meithio ac yn mabwysiadu. Mae Beddin da y deyrnas yn effeithio ar bob cornel y gymdeithas. Bywydau dal yn cael eu trawsffurfio gan ganiad Duw. Roedd yna gan Saesneg yn y 90au, dwi'n gwybod sy'n cofio. Y geiriau oedd, I'm going to be a history maker in this place. A dwi'n cofio canu ni nerf yn her yn fel, please, can I neud rhywbeth o werth dros at i ddim? Wrth gwrs, does na ddim byd o'i le o meddwl fel yna. Ond y peth yw, erbyn heddiw, nobaith i yw, os, a hynny yw os, na i rhywbeth o gwbl sy'n dda ac yn newid pethau gwell. So well gen i fod pobl yn anghofio fy enw ac yn rhoi trwyd yn ôl i Dduw. Mae Iesu yn cyflwyno pictiwr o hedyn mwstard trwy dweud, mae teyrnasiad yr unefol fel hedyn mwstard. Ac yna mae'n dweud stori arall gan ddechrau gyda mae'r teyrnasiad yr unefol fel Beddin.
Iesu am yn ei ddeall sut mae teyrnas Duw yn ymddangos yn y bywydau. Mae'r hedyn bach yna o ffyd gen ti a fi ar hyn o bryd yn chwilio am ddŵr i'w hadnewyddu. Mae'n gofyn cael ei blannu mewn prif da, fel o ganddo meitholion nutrients sydd y fi. Peidiad neb ohono ni a dirlygu dechreuadau bach. Mae gan Dduw llawer o bethau da ar gyfer dy bywyd i. Mae ganddo lawer o anturiaethau fydd yn gofyn am fwy o ffydd na sgen ti ar hyn o bryd. Felly cymer ofal ac wna'n siŵr dy fod ti'n blaenoraethu, tyfu yn dy berthynas â'r Iesu. Ac yn ola, mae Duw am i dy bywyd i ddwy ffrwyth ar gyfer y deyrnas. A phan wyt ti'n ildio dy bywyd yn llwyr i'r Iesu, mae'r gorlif o beth sydd yn dy galon yn lledu trwy'r holl sefyllfa o'r byd. Mae gen ti maes, mae gen ti ddylanwad, mae gen ti'r uneiniad a'r holl awdurdod wyt ti angen i wneud gwahaniaeth. Amen? Wel, diolch Arglwydd, dy bod ti yn siarad efo ni trwy ddau. Ti mor dda. Ti'n cymryd amser i esbonio pethau cymleth i ni. Fel bod ni'n deall, fel bod ni'n gweld, fel bod ni'n clywed, cymedru gweithredu. Arglwydd, da ni am tyfu yn ein ffydd. Nid clod i'n hunain, ond clod i den o di. Felly wneud i ddwy ni gof hyd yn oed heddiw a'r pnawn yma, beth da ni angen wneud mwyn tyfu yn ein perthynas efo ti. Arglwydd, da ni ildio unwaith eto i ti, ac i'r ffaith mae'n ti di'r arglwydd. Tyr da, defnyddio ni clod i den o ti yn enw Iesu. Amen. Diolch Sian, am yr anogaeth ar hefyd. Hefyd yn ystod ar byryn. Am gadw i'r erbyn olaf, dwi'n meddwl bod ni'n dod i dod yn llwyr bedw, so os ydych bod hwnna fel gwyddanwch gyda ni enw'r Iesu, dyna destun, enw at yr affiau ni, syllad arno dan i beddi, felly mawr yn gofyn at i. Enw'r Iesu, mae Duw'n sôn i'n bwriadau ni. Ac os ydych chi'n menthola, tydyn fel am enw'r Iesu a Santeithia, holl sefyllfiadau fel rhyw, dim i fyny'r galon ysgol, mae'n codi fyny, a mae'n ni'n teimlo'n wan, yn ysgrifennu ni wan, a mae o'n cyfyd feirfo eto'n fyw, mae o'n cyfodi y farw, marw yn fyw, enw'r Iesu, rhaid yn glod siarad yn fwy. So ni'n meddwl wrth bod ni'n meddwl am hyn o siarad i ddanu, ni'n cofio hefyd y nerth sydd yn enw'r Iesu. Dwi'n sefyll felly.
Diolch i ti. A mae'r hyn i glywed, wyt ti dal yn ei dyfu mewn ffydd fel hedyn ystod, a wyt ti dal yn ei fod fel byryw yn ein cymdeithas ni. Felly byw i gofyn llenwa ni o'r newydd ar y dysgu glan bod i ti. Amen.